Hola, buen día. Mi nombre es Ana Luisa García Pérez, soy alumna de quinto semestre de la licenciatura en Enfermería en la Universidad La Salle Nezahualcóyotl. El día de hoy les doy la bienvenida a este espacio educativo donde se va a presentar un video con el fin de explicar y mostrar las siguientes técnicas. Técnica de auscultación pulmonar, técnica de auscultación cardíaca, toma de tensión arterial, frecuencia cardíaca y pulso. Comencemos. La primera técnica a revisar será la auscultación pulmonar. Esta busca valorar la integridad de los campos pulmonares, la mecánica ventilatoria y la presencia de los ruidos no patológicos o patológicos, según sea el caso del paciente. Esto mediante los focos de auscultación pulmonar, mediante una técnica conocida como técnica en Z, la cual busca de manera comparativa revisar los focos tanto del lado izquierdo como del lado derecho, en el mismo orden. La auscultación se revisa primero de manera posterior y se sigue de la manera anterior. La secuencia es la siguiente. Se inicia de manera posterior, revisando ápices o vértices pulmonares, seguido de la región lóbulo superior, continuamos con lóbulo inferior y por último se comparan las bases pulmonares. La segunda técnica a revisar será la auscultación cardíaca. Este es el método más utilizado para valorar la funcionalidad de las válvulas cardíacas durante el ciclo cardíaco. Es por esto que reciben su nombre, gracias a la secuencia que tienen durante el ciclo de bombeo. Durante esta técnica vamos a encontrar 4 focos principales y un foco accesorio. Este se presenta o se puede llegar a auscultar solo en algunos pacientes. Como primer foco vamos a encontrar el foco aórtico, seguido del foco pulmonar. En esta parte entra el foco aórtico accesorio, que recordemos puede o no puede estar, seguido del foco tricúspide y finalmente del mitral. Estos sirven para valorar la funcionalidad, la contractibilidad de las válvulas del corazón, que tenga un correcto intercambio de sangre durante el bombeo. Como tercer técnica se va a revisar la toma de presión o tensión arterial. Recordemos por definición que la presión arterial es la fuerza que ejerce la sangre al paso por las paredes arteriales. Esta tiene 2 cifras principales. La sistólica, la cual indica la fuerza con la que la sangre es expulsada del corazón. Esto indica el cierre de la válvula mitral y tricúspide, que es lo que genera la contracción. Mientras que la diastólica o la diástole es la fuerza de llenado del corazón por relajación. El corazón se relaja, se llena de sangre y se prepara para un reinicio del ciclo cardíaco. Según la AJA, los valores normales son por debajo de 120-80 milímetros de mercurio, aunque recordemos que esto puede cambiar según características morfológicas o estilo de vida de cada paciente. Y como cuarta y última técnica, se revisará la medición de la frecuencia cardíaca y pulso. Hay que recordar que por definición, la frecuencia cardíaca es el número de contracciones que tiene el corazón durante un minuto y este se debe medir preferentemente en un estado de relajación del paciente por medio de la auscultación directa del tórax. Su valor normal en adultos es de 60 a 100 latidos por minuto y se debe de medir mínimo durante 30 segundos y multiplicarse por 2 o idealmente durante un minuto. Mientras que el pulso es el número de veces en las que las arterias se contraen y se relajan gracias al bombeo cardíaco. Este se mide de manera distal mediante la palpación directa. Hay que recordar que tenemos arterias a lo largo de todo nuestro cuerpo y es por eso que tenemos diferentes tipos de pulso, que son los siguientes. Para la técnica de toma de presión arterial es importante que el paciente haya tenido o haya estado en un estado de reposo mínimo de 15 minutos. Debe de estar sentado en una silla con respaldo, debidamente recargado, con los pies perfectamente apoyados en el piso sin cruzar las piernas.
el brazo tiene que estar a la altura del corazón y recargado en un sitio firme. Es importante que para la colocación del brazalete del bomanómetro manual se coloque de 2 a 3 dedos sobre el pliegue del codo. La flecha señale la dirección a la arteria y la manecilla esté en ceros o en el centro. Procedo a la colocación del estetoscopio y la campana en dirección a la arteria. De acuerdo a los ruidos de Korokov, el paciente presenta una presión arterial de 100 sobre 60. Procedemos a tomar la frecuencia cardíaca. Durante la auscultación pulmonar podemos encontrar diferentes tipos de ruido. Estos se clasifican en dos tipos, no patológicos o patológicos. En los no patológicos vamos a encontrar tres tipos diferentes. El primero es el conocido como traqueal bronquial, ubicado del lado izquierdo por arriba de la clavícula. Este al momento de la auscultación, sus características es que es continuo y es más ruidoso en la fase inspiratoria. El siguiente sonido es el sonido broncovesicular y este se presenta en la región iliar, del lado izquierdo. Sus características es que domina en la fase inspiratoria y en la fase expiratoria es de una duración más corta y más suave. Y por último, tenemos el ruido vesicular o murmullo vesicular. Su principal característica, bueno, se va a encontrar aquí, y su principal característica es que es de intensidad variable. Esto porque varía según la ventilación y la masa corporal del paciente. Mientras que los ruidos patológicos son 4 principales: sibilancias, estertor. Mientras que en los ruidos patológicos vamos a encontrar 4 tipos diferentes. Iniciamos con los crepitantes, el cual tiene como característica principal que son discontinuos. Se encuentra en patologías, principalmente como la atelectasia, o alguna que nos indique un colapso o un poco llenado alveolar. Continuamos con el roncus, que son ruidos que se escuchan un poco tanto en la inspiración como en la expiración. En la inspiración nos va a indicar que la vía aérea se distiende o se relaja, mientras que en la expiración se estrecha. Por eso es que se escucha o se relaciona el sonido como con ronquera. Es una variación en la obstrucción. Continuamos con las sibilancias, el cual también es conocido como un ruido musical. Esto por lo característico de su sonido. Son peores en la expiración y se relaciona principalmente con patologías cuyo síntoma principal es la disnea. Mientras que finalmente el estridor es un sonido de tono alto, mucho más alto que la sibilancia, principalmente en la laringe. Es predominante en la fase inspiratoria y es potencialmente mortal, ya que corre el riesgo de una obstrucción de las vías aéreas.